Pimpinan Wilayah Ikatan Pelajar Muhammadiyah Kalimantan Selatan melantik kepengurusan pimpinan daerah Ikatan Pelajar Muhammadiyah Banjarmasin periode 2024-2026, nang dirangkai pula dengan rapat kerja daerah PDIPM Banjarmasin di Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Jumat 25 Oktober 2024. Pimpinan Wilayah Ikatan Pelajar Muhammadiyah Kalimantan Selatan melantik kepengurusan pimpinan daerah Ikatan Pelajar Muhammadiyah Banjarmasin periode 2024-2026. Dirangkai pula dengan rapat kerja daerah PDIPM Banjarmasin di Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Jumat 25 Oktober 2024. Ketua Umum PD Muhammadiyah, Maskur, dalam sambutannya berharap kepengurusan Ikatan Pelajar Muhammadiyah Banjarmasin nang baru akan semakin banyak memiliki pokok-pokok pikiran di kalangan pelajar dalam meningkatkan mutu keorganisasian. Ya, ormas lain, masyarakat, dan juga pada pemerintah. Silahkan, cuma dengan cara-cara yang santun dan bijaksana. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, berharap organisasi ini dapat mengayomi anggota-anggotanya serta bisa mengembangkan serta memberikan manfaat bagi warga. Ibnu Sina memadahkan hadirnya Ikatan Pelajar Muhammadiyah ini untuk meningkatkan kualitas pendidikan di kalangan pelajar melalui program-program pembelajaran wan pelatihan, serta meningkatkan keterampilan organisasi wan kepemimpinan di kalangan pelajar melalui pelatihan wan pengalaman. Ya, pertama, atas nama pemerintah kota, ulun menyampaikan ucapan selamat untuk kepengurusan baru, pengurus daerah Ikatan Pelajar Muhammadiyah 2004-2026. Semoga bisa mengemban amanah dengan baik dan tolong dibina anggota dengan baik, keberadaan organisasi itu dirasakan manfaatnya, dan buatlah kegiatan-kegiatan yang bermanfaat, khususnya kepada para pelajar. Tantangan ke depan memang tidak mudah, tapi insya Allah dengan rajin belajar dan tentunya berpegang teguh pada keimanan dan ketakwaan, insya Allah sebagaimana marsnya tadi kan, IPM kader yang siap sedia untuk berkiprah di Banua Banjarmasin, di Kalimantan Selatan, dan juga Indonesia bahkan. Karena contohnya sudah ada kader ketua, mantan ketua IPM ya, sudah masuk dalam kabinet. Ya, itu keren banget itu. Alhamdulillah. Jadi organisasi perkaderan itu bermanfaat sekali. Selamat sukses.